Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура та ӑшӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Тӗп хулари ҫуртсен 99 процентне ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Нумай хутлӑ 67 ҫуртра пурӑнакан ҫак ырлӑхпа хальлӗхе усӑ кураймасть. Тӗп сӑлтавсенчен пӗри – юсав ӗҫӗсене вӗҫлейменни. Аса илтеретпӗр, ӑшӑтмалли тапхӑр авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑн малтанах ӑшӑ больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитнӗ. Ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫийӗнчех татса пама ятарлӑ телефон пулӑшать. Енчен те хваттерте ӑшӑ ҫук пулсан 64 22 68 е 64 22 66 телефонпа шӑнкӑравламалла. Хӗрӳ лини ирхи 8 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет.